Kwa zaka zingapo takhala tikudziwitsa anthu za Kodi Society. Funso lomwe timamva pafupipafupi ndilakuti kodi moyo wanga udzakhala wotani m'dziko la Kodi Society. Anzanga ndi nthawi yoti tiyankhe funsoli lomwe likukhudza tonsefe. Khalani wamasuka. Tikukuitanani kudziko lodabwitsa limene chinthu chamtengo wapatali kwambiri ndi moyo wa munthu, moyo wanga. Makhalidwe mu Kodi Society atsindikira. Munthu aliyesintha dziko kuchoka m'dziko la consumerism formally kupita mu Kodi Society, munthu aliyense nthawi yomweyo adzapatsidwa malo okhala osachepera 60 meters square. Ngati muli ndi banja la anthu asanu mudzakhala ndi malo okwana 300 square meter. Nyumbayi idzakhala yanu. Sipadzakhala kulipira misonkho pamene banja lanu likukula. Malo okhalamo adzakula. Paradizo adzamangidwa, anthu adzakhala ndi nthawi yokwanira yosangalala, ndalama ndi zinthu zosiyanasiyana za mtengo wapatali. Ndipo izi zili kale mu nthawi yosintha kuchoka m'dziko la consumerism formally kupita mu Kodi Society. Ufulu wa ndalama. Anthu adzakhala odziyimira pawokha pa zachuma kuyambira pakubadwa kwawo. Kuyambira tsiku loyamba la kusintha kwa dziko kupita mu Kodi Society, ngongole zonse za nyumba ndi ngongole zina zidzathetsedwa. Sipadzakhalanso kukwera kwa mitengo ya zinthu. Mitengo ya chinthu chomwecho kapena ntchito idzakhala yofanana pa dziko lonse lapansi. Sipadzakhalanso misonkho pa mabizinesi ang'onoang'ono ndi apakatikati. Anthu sazidzaperekanso misonkho. Anthu azidzalandira $10,000 mwezi uliwonse. Anthu sazidzavutikanso kugwira ntchito ndi cholinga chodyetsa banja lawo kapena kulipira malo okhala. Mu Kodi Society muzidzakhala achiyembekezo chabwino ndi tsogolo lanu. Kodi mukufuna ndalama zambiri? Padzakhala mwayi wogwira ntchito kuchita zomwe mumakonda. Maola 4 okha pa tsiku, masiku 4 pa sabata. Mudzakhala ndi tchuthi osachepera miyezi 2 pa chaka. Kodi mukufuna kugwira ntchito zambiri chifukwa mumapeza phindu pogwira ntchito yopindulitsa anthu? Chitani zomwezo munomasuka. Ntchito zonse zolemetsa, zoopsa, zovulaza komanso zonyozeka zidzagwiridwa ntchito ndi maroboti ndi makina ena. Munthu si kapolo wovutika kugwira ntchito kuyambira mmawa mpaka usiku kuti apeze ndalama. Mudzakhala ndi nthawi yambiri, mudzatha kuchita zinthu zomwe mumasangalala nazo, kukhala ndi nthawi yocheza ndi okondedwa anu, kudzithandiza nokha, kukhala anzeru komanso kupita ku dziko lililonse popanda ziphaso kapena choletsa chilichonse. Mu Kodi Society tsiku lililonse la moyo wanu lidzabweretsa chisangalalo ndi chimwemwe chokha basi. Kudziko. Ntchito iliyonse idzakhala yogwirizana ndi chilengedwe. Mankhwala opha tizilombo ndi mankhwala ena sadzafunikanso. Chakudya chokoma cha thanzi komanso cha mitundumitundu chizidzakhala pa tebulo lanu nthawi zonse. Mudzatha kusangalala ndi mpweya wabwino kulikonse kumene mungapite. Mudzatha kumwa madzi oyera abwino okhala ndi njira yabwino. Mu Kodi Society idzabweretsa chilengedwe cha dziko lapansi, ndipo lidzatha kusilira chiwelo cha nyanja ndi kukongola kwa nkhalango zomwe sizikuoneka bwino pakali pano. Kodi Society ndi dziko la mtendere komanso lokongola. Kusamalira moyo. Thanzi la munthu aliyense ndi chimodzi mwa zinthu zofunikira kwambiri mu Kodi Society. Kuyambira pa chiyambi cha nthawi yakusintha, chithandizo cha mankhwala chidzakhala chaulere kwa aliyense. Madokotala azidzalipiridwa kamba ka odwala athanzi. Odwala sadzaonekanso ngati makasitomala opindulitsa. Chipatala chilichonse chidzakhala ndi artificial intelligence omwe azidzaona madokotala abwino kwambiri dziko lonse lapansi mbiri yake. Njira ya zaumoyo idzasintha, idzakhala yoteteza matenda 90%. Ndipo zonsezi zili mu nthawi yakusintha.
Tsopano mu creative society matekinoloji atsopano adzathandiza anthu kuti asadwale. Aliyense adzakhala ndi mwayi owonjezera masiku a moyo wawo. Matekinoloji wa akupangidwa kale koma consumeristic format ikupangitsa kuti zisatifikire. Chipangizo chosavuta chomwe chizidzayikidwa mu shawa chizidzasankhula thupi lanu ndi kusintha maonekedwe anu malingana ndi momwe mukufunira. Mu creative society mudzakhala wathanzi kwathunthu mwaulere. Maphunziro muyenera kukhala ndi maphunziro abwino apamwamba komanso aulere. Kodi mumakonda kuphunzira? Mu creative society muzidzakwanitsa kupeza madigiri ambiri momwe mukufunira ndipo simudzadandaula za kupeza zofunika pamoyo chifukwa mudzakhala ndi ndalama zokwanira. Kuyambira masiku oyamba a nthawi yosinthira kupita ku creative society mutha kupeza ntchito yatsopano musavuta ngati mukufuna. Artificial intelligence idzakupangirani program yophunzitsira yosinthika malinga ndi zomwe mumakonda. Mutha kuphunzira kulikonse pa dziko lonse lapansi komanso pa nthawi imene ikukuyenerani. Creative society ndi dziko la anthu anzeru, zakuya, ufulu. Anthu adzidzasankhira okha malamulo oti azitsatira ndi kuwanitsa zisankho zawo povota mu mgwirizano wawo. Chinthu chamtengo wapatali kwambiri ndi moyo wa munthu. Chilichonse chidzamangidwa mozungulira ndi maziko. Zowulutsira nkhani za dziko lapansi sizidzakhalanso m'manja mwa anthu ochepa okha koma zidzakhala za anthu onse. Izi zikutanthauza kuti zidzathanso kusokoneza maganizo a anthu kuti apindule ndi anthu ochepa okha. Owulutsa nkhani azidzadziwitsa anthu, kuphunzitsa ndi kulimbikitsa anthu moona mtima komanso mwathunthu. Chitetezo kuyambira mu nthawi yakusintha kuchokera ku mtundu wa dziko la consumeristic format kupita ku creative society, tsogolo la anthu silidzadaliranso zisankho zomwe anthu ochepa apanga komanso zomwe omwe ali ndi mphamvu angagwirizane pakati pawo. Dziko lidzakhazikitsa makhalidwe opangitsa zinthu izi kuti zikhale zosatheka: nkhondo, kuphana, kuba, ukapolo, kuzembetsa anthu ndi malonda amankhwala ozunguza bongo. Upandu udzatheratu. Ukadalo watsopano udzakhazikitsidwa kulikonse zomwe zidzathandizira ogwira ntchito zadzidzidzi kuti azigwira ntchito molimbika kuti aletse ngozi ndi umbanda. Mutha kulola mwana wanu kupita ku sukulu kapena kunja ndi kukhala wotsimikiza kwathunthu za chitetezo chake. Mudzakhala otetezeka nthawi zonse usana ndi usiku pamene mukubwera ku nyumba madzulo kupita kokayenda ku park kapena kupita koyimba. Chosa chachikulu matsoka odzakamba kanyengo pa dziko lonse lapansi chidzathetsedwa. Anthu sadzaopsezedwanso ndi matsoka okhudza ndi nyengo ndi nkhondo. Mu creative society inu ndi banja lanu mudzakhala otetezeka kulikonse pa dziko lonse lapansi. Mudzapeza zonsezi kuyambira masiku ambiri a nthawi yakusintha. Ndipo mu creative society chifukwa cha ukadaulo wa likutiyembekezera mudzatha kupeza chilichonse chomwe mungafune: zakudya za mitundu yonse, zovala, zinthu zapakhomo ndi zina zambiri. Zosangalatsa ndi zakuti matekinoloji ambiri komwe tikukamba pano alipo kale, kungoti ndizosatheka kuwagwiritsa ntchito mu dziko la consumeristic format. Kuyambira nthawi ya kusintha, sayansi ndi luso lamakono zidzakhala ndi cholinga chokweza moyo wa munthu. Moyo uyenera kubweretsa chisangalalo ndi chimwemwe chokha. Chomvetsa chisoni ndi chakuti ngakhale tili ndi mwayi wokhala mu creative society tikupitirirabe kukhala mu consumeristic format. Titha kumanga dziko la creative society mwamtendere mopanda kulimbana kapena kukangana mu nthawi yochepa kwambiri. Sipadzakhalanso zosintha kupatula za sayansi ndi ukadaulo zomwe zidzakhale zokhazikitsa komanso kuthandiza chilengedwe mu creative society. Uzani achibale anu, azanu, anthu oyandikana nawo nyumba za maganizo amenewa.
kudzitsani za ubwino wa creative society. Inu ndi ine tikukhala mu nthawi yabwino yomwe mu nthawi yochepa tikhoza kuchoka mu dongosolo la ukapolo mu colonialistic format kupita ku dziko la mkaka ndi uchi la creative society. Zonse zikudalira inu. Ngati mukufuna moyo wotere, thandizirani creative society ndi kuwuza aliyense za izi.